Hah? Jadi, itu siapa itu ni, ente ni? Hah? Yang kin-kin je. Aku apak dia ni, macam tu ndak jual kilo, eh. Ni ya. Kalau nampak, kau adonyo tu. Ikan tu. Ndak, lupa kau lah. Ini. Kikir, ha? Kikir. Kikir. Lupa deh. Boleh, boleh, Mak. Lah, Mak. Kan dulu dapat pisang lah. Inilah. Nah, lah. Oh, lah. Duri deh, lah. Hah? Duri deh, lah. Hah? Imbau tu pernah mangecek ko baliak tu, eh. Ngok-ngok ado kadang-kadang je cari. Ndak pernah tadi loh. Wah. Nah. Wes. Hei, mameh, Dek. Pantang lai ka kusian nonton lua. Lain dak muat. Marah. Jadi, Indak tu. Bola banyak, Mat. Bola banyak. Nyentuh apa sih gitu nih? Woi, dak talok diapik ino mah. Lapeh ni lapeh. Mulai tu. Baru. Indak tadi, Bang. Ado nampak ya? Di dekat kakak juga. Ini lah, Kak, yang lain nampak ya? Sini lah. Mana juga? Mana? Pailah kecek. Hitam-hitam di atasnyo. Lah, layang tu. Wah. Drone. Eh, ya, ya. Tu, ya, tu. Tu nampak tu. Nyawa drone dia. Wah. Dah pandai tagak atas. Hah? Dah pandai tagak. Lamak nan tu tagak. Jadi, ambo bantu. Ya, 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 apa ya dia? Ah, tinggal kedua. Oke, malah. Itu lah dulu deh. Ya. Iyolah. Iyolah, iyolah. Kaliang kali lo. Dah. Nah, tu. Ini tukang bawa jariang tadi. Tahu dulu. Nama ya? Dari Kuntilanak, ada deh. Mundur apa? Mundur apa? Hai. Ya. Itu sorong urang. Nah. Ondeh. Ini nah, di tempat mandian, oh. Ndak pandai, Pak. Ndak pandai, bialah. Jauh lah, dekat tu lagi. Belum jauh tapi terus. Ya. Yo. Ha, kanai. Panas dia, tu dia nyawa tu mantiak mah. Hari Kamis ulang tapi. Baiklah, minggu tu dah, dua kali dah tu. Dia orang. Wah. Ni cadiak dah korek ya untuk aku. Sikit jempol sini. Nah. Tinggi lagi. Aku patang jadi. Apa untuk urang berang? Ha. Jauh. Nah, ndak ado berang, no. Jauh. Kenapa? Biar masuk. Kai nak kuai di pangka lah. Kuai dulu, eh. Baru tu, ha. Dia tahu awak, awak, awak. Oh. Kalau lembu kita. Ya. Tidak, lawan. Lebih menang, ya. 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 Lah, boleh hari ya. Datang ni. Baik. Ustaz. Hai, hai. Alah, mah. Ayo, mah. Ayo. Kadang aja, Zek. Pasal apa urang aja ini? Kadang aja, Zek. Baju kadang aja dah kau. Ini sorak, Zek, ndak? Iler dulu. Tiga, tiga. Dua buah, kata ke.